Ассаламу алейкум, махкой. 31 января 2018 года дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀинца новый рассылка ю вайна лелаш, новый яцара, бакъдерг дийцича, 2016 года яра рассылка, хӀинца юха запустить йина ю кхин. Сагиев Ибрагим Исаевич, Забайкальский край, город Нерчинск аьлла, цигахь колони номер ю цуьнан язйина. ТӀаккха иштта чохь волуш ву, цӀерачара царна связехь вац, цӀерачара мичахь ву хууш а дац, иштта цигахь вуй хаийтахьара бохуш цхьа запись ю. ТӀаккха хьалха просто печатный яра лелачу хенахь ещё с 2016-го. ХӀинца рассылать дечу хенахь цхьа голосовой царна ю, и голосовой ега, со гал ца ваьллехьа, вай Сургутера руководитель общины Махмудов Беслане голос ю, иштта просто иштта бохура, хьовсахьара хӀокхунах аьлла. Беслан а вай накъост ву, Дала мукъ лахь. Оцу ещё ши шо хьалха дуьйна да, цу хенахь цунах лаьцна хӀумма хаьий аьлла, цхьа обращение йинера соьга цу хенахь, масийтта сообщение яра, ну, просто юха и кхидӀа продолжить дан цаьрца связи вала аьтту ца хилара сан. Цхьацца сообщение тӀехь шен цӀерачаьрца царна связехь ву и, са ма гатде аьлла. И аьлла яра. Вукханхьа и чохь волуш хилча, цуьнан цӀеранаш ца карабойла дан а дац, телефон хӀума тӀе а кхачало, тохха решить йина хир дара. Цхьаммо нийса яздина сообщение яц аьлла, масийттана иштта шен чохь долу хьал довзучара цхьацца яздина хабар даийтинера. Ну, цу хенахь иштта дара, и соьга цхьана стага яздинера цу хенахь, оцу хӀуманна са ма гатде, шен цӀерачаьрца царна связехь ву хьуна и стаг аьлла, мичахь ву хууш ду хьуна царна аьлла. Ну, хӀара сообщение лелаш ю хӀара, чтобы, муха эр дара, нахе дӀа ца кхехьийта, успокоить бан вай, наверняка точно проверить дина, и вуй хаа хууш цхьаммо ша ву аьлла билгал а волуш, цхьа стаг шена цунах лаьцна хӀума хаьа аьлла, хӀума аьлча, тӀаккха вай точно и рассылка дӀасакхехьийта ца оьшу, оцунах дерг решённый ду шуна аьлла, цхьа йистйоккхур яра-кх вай. Цундела цу гӀуллакхах лаьцна хӀума хууш верг, хӀокху бухахь комментарийш язъе, я тхоьга иштта телефон тохий, 002 56 56, мегафон тӀе телефон тохий, хаийтий, иштта связи довлийша цу гӀуллакхах шайна хууш дерг, и хьал хууш дерг. ТӀаккха закрыть дийр дара вай вопрос. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту бойла, Дала ийманехь совдохийла вай массо а.